Tugitegera rugono rungi, akari ba Kanjo ward-ine Igembe East ni bethirite bagitungatira bobongwa na kwithithiria barabara iria ithuki bunene kuumania na ugendi. Ntura iji nandi ibanganitie yongwa nikenda kwitungatira na kinya kwagirithia ugendi nikenda untu buria baugite ni untu buria bwithirite bukibaringithia bunene na gutigira kinya barabara iji itigwitikirika. Lori iji ikujitire na utethio bwa maandiko ja kuthondeka barabara kuuma kiri muntu wa wendi bubwega, muthaka umwithi akumenyekana ta Joel Musimi, uria akujirite buria akari ba Kanjo bakuthangika niuntu bwa barabara ciao kuthuka, indi kinya yo yaremera na gwitia bamitintika. Kanjo nayo inturiri wandini ya Igembe East ya MCA Muriithi Mutiria, uria aijikene ta Kaba Muri. Riu ri turi au na antu baa tukibwithairia njira, untu barabara yetu nethukire, kuratwika itiumba ukulukika, na thirikari yake ituteyaniririe. Indi gukurukira muntu umwe ucietu mwendi bubwega witawa Joel Muciimi, niwe uri au airitira auga, "Lui antu ba Kanjo bakuthangika, keje tugwatanire nwe, tubwithirie no kajira ga gutura." Tukarora tutina njira. Bathi tutina barabara, lui ga turi antu a guturira. Ngari cietu itwapakire, anci twageria guturira. Cionthe. Indi batu twona tuntu tukuthaitha thirikari itutethie na gukurema. Batu igo antu turairitire au ruari, twina Muciimi wetu, tugaa twe tutethia antu baa, no at least bone a guturaira. Kuma, imagine, kuma rukiri tutindite a thaa ino mwa thaa 12, na aturirie kinya biakuria, rwari tukuria nontu bwa Muciimi, twatena mbia mono, twate thirikarine, lakini ikwenda kwawe nontu akona buria tuteseka njirene. Ara na atwikirire karabati, au ongo kinya antu ba bikibiki batikiona ukilila bikibiki, niyo gintu kiria kia rahisi piu. Gwatua kinya bikibiki ongo itiumba ukila. Ka mbonete community ii, iguterwa nthi akantu ibocumbuka ibarabara ii, na ba request kuuma kiuni ati nanti tutethia na ara kungi na kuria gwitwikira ndaca na ara antu bocumbuka. Bambira bo kinya bo ibakwenda usaidizi buu na twea, twabaurira karabati na twabekira na twona tutetheranie nabo kuinga na ngari cietu cikumba kwithwa ikiita bungi kiremwa iwita. Anci abembeleza bambira aa bakethwa bena mwasi batona njira ya utura, na kinya baetia ngari, ngari itiumba kwona bura yumba ukuma kuu. Na nontu akari bakwithondekera barabara ciao bebongwa, barira atongeria baria bathurire ibamenye bakengwa imbura na bakabatirima. MCA watu tutimwona itu. Tukuuga, bati akari ba Kanjo. Antu baria bonthe be after kuthithia barabara iji. Na nontu thaa ii tutikubamenya, ona kinya igita riu ringi bagaturia. Antu ba siasa bwea no turomba kura, bweta ni bwatwa to twi antu ba mariki, untu bwa twi antu ba mariki, 2027 bwetigia tuti mariki. Tugapambana babu. Dennis Mugendi, Weru Wikendi, nturene ya Kanjo, wandini ya Igembe East, Igembe Central, kaunti ya Meru.